Sing baang nasi. Sing baang nasi. Nén, maan ci. Sing baang kopi. Baang kopi kan. Sing kopi baang. Apa baang? Téh. Oké, salah rin buat panitia ya. Oh, kadang ikan lalu. Awas berdua. Goyang jumah mapet nopéng awak berdua. Jadi gedé nih ibu-ibu tuh. Aduh. Ci pasti demen ke ibu-ibu tuh. Ih, ibu-ibu tuh. Mantané asli. Hah? Mantan jangé dong. Oh, mantan sini. Ih, wadah dia kelajak ini. Itu ané di bucu nih kan. Nah, bener kelajak di Ngacor Raya sih kayak semangatnya. Ya beli Ngacor Raya beli. Apa? Itu di apa dan orang. Ini suba orang itu boleh dulu. Nih aturan ayah iraga di. Nah, dong. Di apa dan itu? Di Badung. Di Peladung. Oh, di Peladung. Di Peladung. Oh, ibu dulu. Tiang uling tuni penawang. Ibu sok tahu tiang uling tuni penawang madan Peladung. Oh. Beli sing nawang cang uling tuni. Pura ini nawang ki ada nih. Meni madan pura. Ah, bukit. Pura. Bukit Kusambi. Bukit Kusambi. Uling tuni cang bapak ané madan Désa Peladung, Pura Bukit Kusambi. Baru kalau cang dini inan duréné dini. Hah? Cang baru berpikir dulu dong, pikir berpikir dong. Apa berpikir? Misi Pura Bukit Kusambi, berarti di bukit ngékéh kalau menék ning ngigel. Berpikir beli. Makanya? Jadi kéngkén ning ngigel dulu ya. Mang Idam beli ngomong mobil, Mai. Cek ternyata lu ngelar kasih. Jalan ini yang nyumbang tuh. Nyumbang. Iya kan. Aduh, ada lu juga. Man, dong kadang ikal yang beli pengajak ngai-ngai. Beli, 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 dong. Ah, beli, beli. Beli japaan bos, sesari mulai kan. Guys, jadi cang igal. Pang tawang apa? Cang rété dengan nih, udah kan? Ané kéné tuh lah. Dut, Dut, ibu bener catat. Aduh, lo, Dut. Kéné, Dut, Dut. Rejang Renteng, jadi sana tuh. Hah? Rejang Renteng apa? Ih, Rejang Renteng. Hah? Uling jam kuda mau pas, uling jam 7 semengan. Yén sing tebang ngigel dini kerauhan. Kalau gini tuh. Apa? Yén sing bang ngigel Rejang Renteng, Rejang Sari, Hah? Apa tadi tuh? Apa? Bapak nih sing bang bener. Tadi gitu. Aduh, orang ini kan, orang ini kan. Wah, ibu, bapak nih. Bapakné né lo. Oh, bapakné jeng bisa ngatuh. Sing bang ngepéng bapakné. Bapakné bisa ngempu cuma. Oh, dadi balik guminé. Méméné mapayas. Méméné mapayas. Meli kebaya aji 400. Oh, begitu meli. Meli kamen aji 300. Meli sandal 1 juta, masanggul aji 300. Ngaba canang sing. Keliru nih, Dok, keliru. Ngaba apa kan ke budang? Apa ini? Ini, kasihan. Sampai di malam budang, di malam budang. Upload. Upload. Ngayah OTW Rejang Renteng. Ada main, Bang, upload. Upload. Pan neked di sanggah nih. Neked di pura ada banten kita ditu foto. Weh, betul. Weh, upload. Weh, upload. Ngaturang banten, padahal apa sing ngaturang lo? Padahal sing apa? Weh. Bata mulai ben bayar. Weh. Puput. Ceklet, upload. Upload. Ping kuda kan nawai tu. Upload kéné makan cang sing matimpal di FB jak lo. Mangako bayuné jangan upload, jangan renteng. Kenapa upload itu? Apa? Cak apa yang ngebak dulu? Coba makan. Tapi ten kéngkén ya luar biasa, boleh ngaturang ayah. Boleh maceriahan, boleh mau apa ada mau kegirangan. Mau ngaturang ayah uling Rejang Sari, Rejang Renteng yén sing kéto ijo ramé ya, ijo cara jadi. Sing Ah, cara cang lah sanggul, ngelah salon ijo payu mak beli mas. Salon, lais. Lais. Ngelah ke apa dané? Usaha kamen kéné apa baju. Dané? Baju. Butik. Lais, butik, lais. Nggih, mani cek tiangé meli nggih. Nggih. Iki, Bu, iki nak madang butik iki lengkap. Oh, itu lagi muda. Wah, lagi. Bang, sing mau main jadi sing gitu. Benar. Bahan mau girang sing gitu. Ah, cuk, kéné Bu meli udang sing ngidang bedamen. Ada mau beli aja sini di tadi ngiring itu. Nah. Ada di sini. Di jagat gel-gel. Ngiring lantas pamargan Ida Betara Dalem. Ngiring. Baru sing gitu, pang sing nyén kena beli kelawaning cang kena beli aja tai kena cakra wibawan Ida. Ida sané macengeran dalem. Aduh, renggo. Wis tuwat kuwi. Ritatkalaning Ida ngamong jagat. Nyén karang jagat di Bali, Tut. Gemah ripah loh jinawi. Yadnya sing surut-surut. Jak terus mayadnya. Papan apa cara pisamu? Betara Besakeh, kéngkén beli. Wah, yo kita dalem Bali. Kéngkén. Tuh. Yén kita dados apa ada ngenter jagat Bali. Pemimpin dini di Bali. Yén dadi déwa pemimpin di Bali. Bener. Patut iraga déwa utama ada yadnya. Berarti mayadnya. Yén sing ada bentang ada pemimpin sing demen mayadnya, do pilih nyentut diolas. Wih, berarti ngalih pemimpin ané demen mayadnya. Ané demen mayadnya mapan di Bali di Wadapura. Dong ngaranang. Dong. Bali ngaraning wali. Wali. Wali ngaraning upakara. Oh. Iraga di Bali yén sing upakara kéngkén. Sing malah arak mengadu upakara, kéngkén penghuni Bali né. Nah, jegang ané madan pura. Pura apa madan pura? Pura apa adané, Dut? Pur ngaraning benteng. Apa? Oh, ngaraning Sang Hyang Agama. Pura satmaka benteng iraga sida ajeg bumi Bali né. Di samping dong sih. Oke. Pura ngenah iraga mupupul. Mapupul, eh? Ngenah, ngenah titi bakti ring Ida Sang Hyang Prama Kawi. Apa Nah. carane mriki ini adalah, Dut. Nah. Di pura Bukit Kusambi. Bukit Kusambi. Wih, ini Ida muwe anu, Dut, ini, Dut. Wih, kenapa? Dini suba Déwa Ratu kaluwihané beli. Panitia telepon beli, Dut. Kekes. Pang éngkén Pak Sik, pang misi jero, pang misi topéng, pang misi wanara. Beh, Déwa Ratu. Né bapa utamané dini. Né utamané. Bener. Ané beli kalawaning cang. Man lantasan tugas. Duaning Ida Betara Dalem nak lakar nangun yadnya, sing uning kawéntenan karebehan jagaté buka jani. Sing uning lantas Ida jani beli kalawaning cang. Ah, beli aja cai, Dot. Tangkil Ida Begawan. Ida Begawan. Nah, patut mamargi. Tuh. Oh, patut ada. Wah, apa ada paling tuh? Yang coba kita jalan, beli jalan. Jalan, jalan, jalan. Jalan. Wih. Paman, paman, para gelah paman ni déwa paman. Jani paman ada jani ngelah dah tu. Banyak manira Bagawanta, tangkil kén Bagawantan manira wé. Nah, Waduh, pancene mulai muni gonggang asu, gonggang pulo. Wah. Aduh, kakak, aduh, kakak. Luar biasa, anjing. Sasih kena ngomong. Cok. Lompang jeding, ah. Soalnya madan peneduh ini. Nggih, peneduh jagat, peneduh. Wah. Ayo, jagat. Aduh, mati. Ah, malu aku. Ora danu. Ora siti wayang lagi Sang Hyang Widi Wasa. Inah lakaran dulu ane madan sunah. Oh, Aditya Siwa Balam Yang Bilang Kediri Nama Sudi Kediri Pakaya Maria Subaskala Nama. Sidi. Wah. Pantening. Sunian Karo. Oli kalone lantasan buka jani. Inggih. Apa suba ngradaya? Inggih, patut. Itu ada sunat. Tejo. Inggih. Ane ngembah uling pertiwi nembus lantasan ke akasa. Itu ada lantasan paru. Itu ada pelinggih. Itu lantasan pancening ngelungsur ring Ida Hyang Betara Siwa ane pelinggih. Itu pancening mapinunas. Pang sida lantas jagate nemu ane madan rahayu. Dija ja sinare ane membah kemulakon pancening itu. Dosat maka cipnan sinare Sang Hyang Bayu Batawa pancening. Sat maka panugrahan Sang Hyang Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa. Kita jalan nang kene kene. Bang sing kasep yen. Sing ical sinar jalan. Jalan, jalan, jalan. Sing serahina jadi dengan. Sakti mas Ida Hyang Parama Kawi. Mas dadi Ida pang jagaté kalanduh Kerta Raharja. Oh, dadi aduh. Yan! Aduh, ini semangatnya dong, semangatnya dong. Oh, boleh gelgel. Oh, mama, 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 aling undang, aling undang, aling undang, aling undang, aling undang. Apa, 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 dalam, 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 dalam. Oh, ya, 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 ya. Jak mau genap. Betul. Ayo, jadi ini kan coba di gumi ini sangat nih. Ini sangat nih. Ini aja peladung nih. Tengah, gumi peladung, tengah. Apa kali, Mas? Hah? Apa kali? Ngayah. Ngayah. Cakéwala nang jelek-jelek di piané uli pi. Tadi kan jelek. Dong udang ada sinar itu juga nih. Oh, sinar Ida Hyang Parama Kawi, Ida. Tuh. Ida yang tua penuran. Penuran. Mediané alus paturan, jadi ngelah cici juga tuh. Harus kira ke maturan. Beda, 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 ngawak-ngawak kena jalan, ada tombol, jalan. Iya, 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 iya.